Aji la video tu hoile YouTube account la mobile number kinika change kuribo paribo, etu la full process dikhabole ase. Aro apni khan kunba channel te notun ase koile subscribe kuri kena notification all te rakhi dibi. Enia kurile moi notun video hala time te apni ke age punji jabo. To yate Chrome te jai kena youtube.com enika likhi kena search kuri dibo. Etu piche te sob pra age right top phale three dot yate click kuri kena desktop site on kuri dibo. Mane yate check mark lagai dibo. Aro yate channel la logo dikhi ase, etu jaga te click kuri dibo. Aro view your channel yate click kuri dibo. Aro customize channel yate click kuri dibo. Etu piche te yate pra niche phale loi jaile setting la symbol ekta dikhi ase, etu jaga te click kuri dibo. Aro second wala option channel yate click kurile side phale advanced settings etu jaga te click kuri dibo. Aro yate pra niche niche loi jaile manage YouTube account etu jaga te click kuri dibo. Etu piche te view or change your Google account settings etu jaga te click kuri dibo. Aro yate security etu ke click kuri dibo. Yate click kura piche te niche phale loi jaile recovery phone etu jaga te click kuri dibo. Aro yate continue te click kuri dibo. Aro add recovery phone yate click kuri dibo. To yate apni YouTube account khola time te dia la mobile number dikhibo pari ase. To etu jaga te ekbar click kuri dibo. Etu piche te right top phale logo ekta dikhi ase, yate ekbar click kuri kena add recovery phone yate click kuri dibo. Aro etia tu hoile apni YouTube account te kuntu mobile number rakhibo mon jai ase, etu yate enter kuri dibo. Mobile number hala piche te yate pra save kuri dibo. Etu save kura sat sat apni ke email bi punji jabo aro ek din piche te etia tala la notun mobile number update hoi kena pai jabo. To aji la video yate khotom kuri dia ase. Bhal lagise koile like kuri kena manu khan ke bi share kuri dibi koina etu bi janai dia ase.